Dewa sima de jüye herhalde mordemê ma Laz virastene. A mesela qesey kena? Cinîya Ap Kekil vî, Ap Kekî Sên vatenî. Tenê vengê berz. Heya. A zeyîya sima vîye, aye îlazê duzon virastenî. Allah Allah. Tabî, vasê duzon vanê tayê, tayê kî vanê beng. Hetê ma de vatêne vasê duzon. O çutê virastenî zona, mi pers ke, ara ez domo vîne tabî. Mi na pêcî laj ra pers ke, moa ho ra pers ke, va ke o vasê duzon esto, o ke bî kamil, zere de nîya tenê ho esto gulêr. Ey nîya rînê ra va ke kenê husk, uza ra tenê kî dime sen kenê werte. Va ke ey îşte hên virazenî. Nika ez domo vîne, na kalikê mi duzonê ho mosa, xeylê serrê ho bîya. Sifte jü duzonê ho mosa, nîyade nika duzon ke mosa se kenê, müdahale nêkenê. Ya. Giyane hevu danê ci. Hem kî tenê bîvê puç ez van. Nika a hermete amê zeyîya sima. Îndî o vaz ez domo vîne aray. Seke zonena, nîya hard de nuzo çik serî vî, nîya vêsna, na kovikê sit esto ya. Ya. Kovikê sit heto hîra ard duyê yî vas ser, heto teng kî nîya ard duzo. Nîya o du şîyêne ci, nîya gira anîya dêne sara ro. Yaw vatêne nîya de kerm rişîne, raşta nîya parçeyê jê kermû vî, îndî duzon vî, çik vî, raşta kerm vî mosenê hên. Yanî jê kermû ez domo vîne tabî, hên rişîyêne. Nîya de o puç hên rişîya ame, o mosayê kî nîst. Dezmezê ho vinet. Vay be. Nîya de nika puç ke bî, îndî derjên sanenê ci, uza ra, çik o, aletê dîno esto, cênê nezêline de ci xorî ra aw kenê, o kî eke nêmosayên kenê. Ya. Nîya de uza mosay ve, hem mosayê ho vinet, dezê ho vinet, hem kî o cao puç rişîya ame bina. Cao puç pê. Peki a zeyîya ma kot ra misa? Îşte nuzo arayê ma domon vîme, îndî kot ra ke misa, ya o î vireno îlac virastêne misê a. Dema ke ceravino. Peki Mehmet, demek cera ra qeyr, cera dizonî kî ma de bîye. Tabii. Ma hona heşîya peki cera dizon esta? Hem kî mordemê ma o. Tabii. Vay be. Na hardê sima de herhalde keramet esta ya. Ya. Hetê keysu de. Mi ra hen yeno. Ya her ca de bîya keramete. Tabii, kerameta Kuresu, yê Dewres Semalo hên bîya. Nê, nê, na cera, Kuresu. Cerayên zof Tolvi de kî esta, ya, ya. Pîyê mi qesey kerd ya, cinîya Alî Kut va ke ez kerdo wes. Her dewe de cere bîye, ama cera dizono mi hona heşîye pê. Nika ti kî na mesele qesey kerd hona. Tabii, tabii, zerreyê bîye, îlac virastê. Peki a merda wes a? Nê, nê, a xeylê serr dêna ho vurnê a he. Ya nika miletê ma qesey nê, qesey, eke qesey ke, mi gane fîstene qesey, ya o vasu ra zof îlac virastê. Mesela, ara meke namê dey çik vî. Mi vîra şîya, o ju vas kî esto, nîya çimê dezay rê rind o, nanê re çimû ser, benê weşîya çimê ho. Goyn kot, vajime goyn ke kote çew ken, o îlac virazenê, îra ke se kenê nanê re ser, o beno wes, beno wes a. Nîya de mesela, ya normal her keş tayê çi zonenê ya. Nîya de ez domo vîne, uşê hetê ma de korte vanê. Ya. Ez şune mal, ya mi leyrê zarancu rast amey, ez ve ju dewizê ma mal de vime, seveta leyrê zarancu, ez îndî mal mi vîra şî. Ez kot ra dime qijî, ya vîyonon ke pê bijê, kunê werte bir benê ra vîn senî. Yoxro ke yê dewizê ma mal çerexno ardo, ez hona uza fetelîn, korte vanê uza. Ya miran xafil de na linga mi bêçika pîle dezê. Zonena? Dezê, şune çê, uza ra mosê. Mi qesey kerd, pîyê mi va ke uza de, va ke xeylê ke mê, ewk uza bêname saneno ci va ke. Bêname îndî kanser rê vanê de. Ya vake saneno ci, seke zonena, alamet zu vas esto, nîya zu pelg fekê deru de yeno, pelgê hu jê pelgê boz qawaxî. Vake su ey falan Derê Qamiş vanê, nîya de uza esto, bize bîya jü. Ya şune mi ard, uza ra halboye vêsnê, nêro yî mosayî ser, û pelkê naro ser pîst, û mosaye tabî ber bî. Yanî o, îndî o rêm mêm pêro ci ra vejîya ame, bî wes va şî ya. Ya da pîyê mi bîle, yanî dewizû pêrune zonenê o. Ya. Miletê ma cêra vîyê ho ra. Ya tabî, dema ke ama seke na mektevê Tirkû kotê na werte, îndî her çî ho ca verdo. Ma de mektev çinê bîye. Aslında bîye mektev. Tabî o eski yazı vanê ya. Na Arapkî, Osmankî vanê, çi vanê, o vîyo. Eke na cumhuriyet ke îlan bîyo, î yasak kerdo, hora zonê ma kî yasak kerdo, miletê ma kî yasak kerdo, hora qir kerdo, vate pak kerê werte ra. Peki, tu vake eski yazı de mektev vi, kot mektevê henen bî? Ya nika dewleta Osman viraşt. Aye ra vana. Ya nê, nê, bonê dewa. Ha, qomê ma virastene. Tabi, bono ke ma tey vindeme, bonê ma vî, uza mektev vîyo bonê ma. Yanî dewizunê ma kerdene ra. Tabi. Mesela î mileyî, î dormî Wusvu bî, ana dewa ma ra mileyî bî, yînu uza wendo. Tabi. Kam peki malimen kerdene? Ya vate, pîyê mi vatene, Xozo Leng vanê dewa Kurosu ra amenê. Ama pêcoy ju dewizê ma kî vake ke, u vake dewa Kurosu ra nîyo, Îran ra amenê. Peki, tu vana Osmankî salix dene domonu? Tabi. Henî yo? Eski yazı Osmankî ra vana. Tabi, tabi, he. Eyvallah.